Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха телевидениетыгар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө олороҕут. Онтон дьэ үһүс түһүмэхпитигэр биһиги бүгүн Саха автономиятын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Степан Максимович Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах Басхан 2024 төрдүс республикатааҕы дьылабыай оонньуу туһунан дьэ бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон дьэ бу бүгүҥҥүттэн Дьокуускай куоракка бу күрэс ыытылла турар. Дьэ уол оҕону сахалыы сиэргэ-майгыга иитэр, киэҥ билиилээх, дириҥ толкуйдаах, инники сыалын ситиһэргэ, сатабылларын арыйарга, киниэхэ эбии сайдарыгар күүс-көмө буолар дьэ бу күрэс оонньуу буоллаҕа дии. Бүгүн дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар Үөһээ Бүлүү улууһун Тускул оҕо айымньытын киинин методиһа, Басхан бырайыак ааптара, тэрийээччитэ Саргылаана Лукинична Ильина, Басхан дьылабыай оонньуу тэрийээччитэ, Саха Республикатын аныгы үөрэхтээһиҥҥэ уонна инновацияҕа институтун хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ Геннадий Иванович Охлопков, уонна бу оонньуу дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Алексей Васильевич Руфов, Өркөн өй түһүмэҕин ыытааччыта Майя Федоровна Захарова уонна Том Басхан 2023 дьылабыай оонньуу кылаан кыайыылааҕа Юрий Павлов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн, онуттан дьэ эҕэрдэлиибит. Бу бүгүн Дьокуускай куоракка дьэ ыытылла турар. Оттон дьэ бу оонньуу күрэс, дьэ бу дьылабыай оонньуу туһунан дьэ идеята хайдах кэлбитэй? Ааптар быһыытынан бу санаа хайдах үөскээбитэй? Туох сыалтан дьэ баһаалыста көрөөччүлэр битиэр билинэриэҕин. Үтүө күнүнэн. Бу буоллаҕына оттон басхан күрэх аан бастаан 2013 сыллаахха биһиэхэ бу Үөһээ Бүлүү улууһугар Исидор Никифорович Барахов дойдутугар бу аан бастаан ыытыллыбыта Үөһээ Бүлүү улууһугар. Билигин номнуо биһи бэйэбит улууспутугар ыыппыппыт 11 сылбыт буолла. Онтон бу республикатааҕы таһымҥа тахсыбыппыт бу быйыл төрдүс сылбытын дьэ бу Дьокуускай куоракка бу ыыта кэлэн олоробут. Оттон бу күрэх буоллаҕына, оттон биллэн турар бу Басхан диэн аат тыл тылбааһын быһаарар буоллахха, бу Басхан диэн бас-көс хаан киһи диэн, Басхан диэн лидер диэн тыл тылбааһа. Онуттан хас биирдии киһи эр киһи ханна да буоллун бас-көс хаан киһи буолуохтаах, тутаах киһи буолуохтаах диэн биһи өйдөбүлүнэн маннык бу интэриэһинэй баа ааттаах Басхан диэн бу уол оҕолорго дьылыбыай оонньууну конкурсу бу ыыта сылдьабыт. Бу конкурспут түһүмэх биэс түһүмэхтээх. Ол курдук оттон бүгүн биһиги бу удьуорутум түһүмэҕэ биһиэхэ ыытылла турар. Оннуттан бүгүн икки чаастан өркөн өй түһүмэҕэ уонна дойду салайааччылара мин тус бэйэм көрүүбүнэн диэн түһүмэхтэр ыытыллыахтаахтар. Хассым буоллаҕына 10 чаастан мөккүөр дебат түһүмэҕэ ыытыллар. Бэрт интэриэһинэй тиэмэҕэ кэпсэтии мөккүөр ыытыллаары турар. Уонна эбиэт кэнниттэн Айым сулҕана диэн уолаттарга эрдэ ыстракаанынан хоһоон бэриллэр, онуттан халгыы айан биһиэхэ иһитиннэриэхтээхтэр. Бу буоллаҕына уопсайынан бу дьылыбый оонньуу куонкурус буоллаҕына оттон уол оҕону бар өттүнэн арыйар улахан социальный проблеманы таарыйар диэхпитин баҕарабыт. Ол курдук оттон бастакы очередь биһи хахатылбытыгар манна хахалыы бэйэлэрин санааларын хайа этинэр кыттааччылар кытталлар. Уонна оттон дириҥ толкуйдаах, киэҥ өйдөөх санаалаах, элбэҕи билэр-көрөр ааҕар, политикаҕа сыһыаннаах, уонна оттон самый главный удьуор тумнарын үрдээҕин хасыһан бу төрөппүтү кытары үлэлээһин эмиэ манна таарыйыллар. Оннуттан бу туохха дьылабыай оонньууга үрдээх элбэх общественнай үлэһиттэр, тэрилтэ салайааччылара, директордар, нэһилиэк баһылыктара бары турунан бу хас биирдии түһүмэх аайы биһи экспертэрбит барытыгар уларыйа сылдьаллара тэһии бэйэҕит устан билэ көрө сылдьаҕыт. Уоннаттан ол эксперттэр кытта үрдээх үчүгдүк эмиэ биһи үлэлэһэбит, хас биирдии киһи дьоннорго эмиэ быһааран, установкалаан, ордук тугу чорботон сыаналыахтаахтарын, уол оҕоттон уопсайынан аҕыс кырыыланан ити эриллэ мускуллан тахсар диэбитти оннук ыалынан биһиги бырайыагы эмиэ эриллэ мускуллаан өйүн санаатын тургутан көрөн эр киһи уопсайынан ырааҕы ыраҥалыыр дириҥи толкуйдуур киһи буолуохтаах диэммит биһи толкуйтан бу маннык хас биирдии түһүмэҕэ барыта дириҥ суолталаахтар уонна хас ытылыннаҕын аайы бу туохпут конкурспут дьылыбай оонньуубут хуолталанан иһэр курдук. Билигин холобур патриотическай иитиини үрдээх үрдүк таһымҥа туруордулар дии. Онон бу онно эмиэ эппиэттиир, бу төрөөбүт төрүт дойдуга бу тапталга иҥэрии, бу сахалыы уу тылынан хаҥарар ыччаттарбытын, киэҥ толкуйдаах ыччаттарбытын, ааҕар ыччаттарбытын биһиги бу мантан таһаттыы сатыыбыт. Тон быйылгы конкурспутугар буоллаҕына, бу төрдүс төгүлүн биһи республикаҕа ыытабыт. Манна буоллаҕына барыта 13 улуустан кытта кэллэ, 15 кыттааччы. Бу үрдээх үчүгэй көрдөрүү дии саныыбыт. Биһиги буоллаҕына бу хылы быһа үлэлээһиммит, биһиги бу ыытааччылар, тэрийээччилэр араас улуустарынан мастер-класс бөҕөтө бу үлэбит басхан бырайыакпыт үлэтин опытын бөҕөтө тарҕаттыбыт. Инньэ гынаммыт буоллаҕына бу быйыл элбэх улуус бэйэтин улууһугар ыытылынна. Холобур, ол курдук ааттыахпытын баҕарабыт Амма улууһа үһүс төгүлүн ыытылын ыытта, Чурапчы улууһа, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алданнар сити курдук биирдиилээн улуустар сылын аайы элбээн иһэллэр. Быйыл холобура 14 улуус ыытыллыбыта үрдээх үчүгэй. Оннуттан ол улуус кыайыылаахтара бу, бу бүгүн хассын бу финалга дьэ бу бэйэлэрин тургутууга кэллилэр. Олус үчүгэй. Олус ис хоһоонноох, суолталаах дьэ бу дьылабыай оонньуу буолар бу биһиги ыччаттарбытыгар. Влади. Онтон дьэ Геннадий эн бу тэрийээччи быһыытынан эмиэ үлэлии хамсыы сылдьаҕын дьэ бу буола турар күрэстэргэ экспертэр дьүүллүүр сүбэ кимнээҕий онтон түһүмэхтэри сиһилии билиһиннэриэҕин. Оттон биһиги бу тускуллары кытта үлэлээбиппит ыраатта диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онон кинилэр үлэлэрин хамнастарын, толкуйдарын, идеяларын барытын кэтээн көрө сылдьабыт. Маныаха оттон бу басхан диэн оонньууну балай даҕаны ис хоһоонноохтук, балай даҕаны хаачыстыбалаахтык тэрийэ олороллорун бэлиэтии көрбүппүт. 2020 сыллаахха федеральнай ирдэбил киирбитэ хайаан даҕаны биир кэлимсэ бу ИТ программата оскуолаҕа үлэлиэхтээх диэн. Ол онно сигэнэммит биһиги эркээйэр киирэ диэн именно бу сахалыы эйгэни олохтуурга уоннуттан киһини норуоту киһилии тыынныыр сыаллаах оруктаах эркээйэр киирэ диэн оҕо ыччат сайдар эйгэтэ диэн программаны оҥорон бараммыт хайаан даҕаны бу бэйэбит омукпут тугун историятын буоллун төрүт санаатын дьарыгын толкуйун таһаарар курдук гына итиэннэ оттон кэнчээри ыччат итиннэ бэйэтин кыаҕын арыйан бэйэтин норуот кэскилин курдук сананарыгар балай даҕаны үчүгэй тыыппалаах үлэ-хамнас баар диэммит бу республика таһымыгар тэрийэн саҕалаабыппыт. Ити кэмҥэ хайдах эрэ пандемия буолан хаалан 2 сыл онлайн үлэлээбиппит. Ол эрэн итиннэттэн кыттааччыбыт эмиэ элбии сылдьыбыта тоҕо диэтэр онлайн форматка бу оонньуу эмиэ сөп түбэһэр курдук. Итиэннэ оттон хааччах суох буолан, элбэх хоту улуустар эмиэ кыттыбыттара. Онтон былырыын Үөһээ Бүлүүгэ аан маҥнайгытын сирэй көрсөн бу республиканскай таһымнаах оонньууну ыыппыппыт. Онтон быйыл Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын өйөбүлүнэн итиэннэ иккис Семен Николаевич Донской аатынан үөрэх таһымын уонна идэ үөрэх сайдыытын институтун көмөтүнэн бу оҕону кытта үлэҕэ уонна иитиигэ, сайыннарыыга балай даҕаны дьоһуннаах бырайыак уонна үчүгэй технологияны хайаан даҕаны биһиги киэҥ эйгэҕэ билиһиннэриэхтээхпит диэн бары оскуолалар, үөрэх тэрилтэлэрэ, олохтоох дьаһалталар кыттыһыахтаахтар диэммит бу институт базатыгар олоҕураммыт тэрийэ олоробут. Ити эмиэ улахан сүрдээх суолталаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэр билигин бу тыыннаахтыы тутан олорон оҕо интэриэһиргиир, кэрэхсиир уонна оҕоҕо дьайар үчүгэй үлэ быраактыкаларын биһи хайаан даҕаны тарҕатыахтаахпыт. Ононтон бу министерствобит өйөбүлүнэн быйыл балай даҕаны элбэх улуус кыттан бу идеяны өрө көтөҕөн итиннэ биһиэхэ кыттыһан тардыһан бу кыттааччы элбээбитэ үрдээҕин үөрдэр уонна инникитин тэрийиэхпит диэн ылсыахпыт диэн этэллэр эмиэ биһигини үрдээҕин үөрдэр. Онуттан этиэхпин баҕарабын бу уол оҕону эрэ тургутар дьылыбы оонньуу буолбатах. Манна биһиги учууталлар үлэлэрин, кинилэр үлэҕэ олоххо сыһыаннарын көрөбүт. Манна төрөппүт дьиэ кэргэн иккэрдигэр туох үлэ-хамнас барбытын, хантан силистээх-мутуктаах, туох сыаннастардаах, туох толкуйдаах дьон биһиэхэ кытта кэлэллэрин көрөбүт. Манна музейы кытта, түмэли кытта быһаччы үлэбит, библиотеканы кытта үлэбит бүтүннүү көстөр. Онон холобура бу биир ороҕо кэлэн илин-кэлин түсүһэр диир буоллахха сыыһа. Манна бүтүн улуус сирэйэ үлэтэ-хамнаһа көстөр. Онон ордук тыҥааһыннанар, ордук эппиэтинэстэнэр дии саныыбыт. Онон холобура тэрийээччи буолан олорон, ити үрдээх үчүгэй бу ньыманы тутан ылбыппыттан наһаа астынабыт. Ону эппитин курдук, Сарган Күчүн эппитин курдук, балай даҕаны бу ыччаты, эдэр киһини холоро биһинаар күүс-уох өттүнэн күрэстэһэр курдукпут. Онтон интеллектуальнай өй-санаа лидердарын бу саха саргытын салайсар норуоппутун түстэһэр ыччаттарбытын дьэ умса тиэрэ бараҕан кинилэри үтэн-анньан тургутан көрөр түгэннэрбит аҕыйах курдуктар. Онно дьэ бу туһуланар үрдээх үчүгэй оонньуу диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу биһиги дьүүллүүр сүбэ буоларбыт быһыытынан хас биирдии санааны халгыҥҥа көтүппэккэ барытын көрө олоробут, истэ олоробут, оннуттан киһи астынар. Киһи бу биһи кэннибититтэн хүрдээх кэскиллээх көлүөнэ эмиэ иһэрэбиттиэн уонна холобура киһи бу биһи үлэбитин салгыахтара диэн республикабыт эрэллээх илиигэ туттарыахпытын сөбөбүттиэн киһи көрөн астынар. Онон холобура эһиги оннук көрүөххүтүн астыныаххытын баҕарар буоллаххытына биһи түһүлгэбитигэр ыалдьыт буолуҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Махтанабыт. Онтон олус үчүгэйдии бу маннык дьылбой оонньууну хайаан да баран көрүөххэ наада, көрүөххэ, истиэххэ, оҕолору кытта билсиһиэххэ наада буоллаҕа дьи. Онтон дьэ Алексей Васильевич Руфов бу дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ буолааҕын бу дьэ басхан дьылабыай оонньууга 11 сылын улууска дии. Аха дьоно бу 11 сыл диэн олох эттэххэ дөбөҥ буоллаҕа дии. Ону дьэ сыл аайыттан хайдан иһэллэр дьэҥ көрүүн дьүүллүүр сүбэ быһыытынан, онуттан эксперт быһыытынан аха. Үтүө күнүнэн мин көрүүбүнэн бу басхан күрэх хара маҥнайгыттан хаҕаланыаҕыттан биһиги уол оҕону инникилээх, өйө-санаата сайдыылаах буоларыгар иитиибит көстөр манна. Онон буоллаҕына ити урукку өттүгэр уол оҕо уонна аҕа күрэхтэрэ диэн бааллар. Инньэ гынан ман кинилэр өттүлэрэ барыта спортивнай өттүнэн баран хаалбыт. Онтон уол оҕо уол оҕону иитии боппуруоһугар өйүнэн санаа, өй-санаа сайдыытыгар урукку өттүгэр күрэх уоҕа эбит анаан атахха. Ол билигин буоллаҕына олоххо киирэн бу билигин республиканскай буолбутуттан олус үөрэбин. Уопсайынан ханаан көрдөххө биһиги уолаттарбытыгар, эдэр ыччаппытыгар инникигэ эрэллээх эбиппит диэммин билигин сыаналаан олоробун. Тоҕо диэтэххинэ, бастакы күрэхтэргэ хайдах эрэ симик соҕус этилэр уолаттар. Кыайан этиммэт тоһоҕос курдук баар этэ. Онтон эмиэ дьэ чаҕылхай баайтык тахсан кэлэн баран бу кэнники көлүөнэ. Бу кэнники көлүөнэҕэ мин ырыҥалаан көрбүтүм нууччалыы сахалыы буккуйан саҥарааччы наһаа элбэх. Биһиги бэйэбит саха төрүт үгэспитин, бэйэбит төрүттэрбитин, удьуордарбытын туохтуур үөрэтэр эбит буоллахпытына, биһиги ону барытын хайда эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сахалыы олох оргууй наллаан, саха киһитин быһыытынан үчүгэй баайытык кэпсээн биэриэхтээхпит. Ол туһугар буоллаҕына биһи оҕолорбут оттон билигин туохта көрүүннэн бу былырыыҥҥы көрүү миигин наһаа соһуппута хайдах эрэ онно нууччалыы хал элбэх этэ билигин буоллаана бу удьуор утумун көрөн кэллибит ол онно олох бэлэмнэнии наһаа күүстээх чаҕылхай наһаа үчүгэйдик хахалыы хаҥарар оҕолор бааллар. Ол биир эмит нуучча тылын кыбыппыт оҕо баар буоллаҕына даҕаны ол биир эмит. Онон бу кэнники көрүүгэ биһи оҕолорбут инникилээхтэр уонна олус үчүгэй бэлэмнээхтэр эбит диэн токкуйдаатым бу бүгүҥҥүгэ. Онтон билигин даҕаны иннибитигэр хас даҕаны түһүмэх баар. Ол түһүмэхтэргэ көрдөхпүтүнэ дьэ үчүгэйдик сыаналыахпыт. Уонна оттон бу биһиги уолаттарбытын кэлэн иһэр уол күнүнэн бу манна кытта сылдьар халайан кэлбит аҕаларбытын ааспыт аҕа күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын аҕалар ааттарыттан, аҕалар лигаларын аатыттан. Эп. Дьонтон биир сүрүн түһүмэҕинэн бу дьылабыай оонньууга айыым сулҕана диэн уолаттар дьэ хоһоон айаллар эбит Онон дьэ быһатардыыны көр истиэҕин. Бу бу буоллаҕын Айылҕа диэтэххэ сүрдээх ыарахан дии. Билигин биһигин манна таһаарбаттарына бу түөрт стакана айылҕа билбэт. Билигин бассаллартар истириҥирэ тыллардаах ийэги тылын ийэ сахалыы суруйбут хоһооннор эрэ болҕойо истиэххэйин. Тон буолар миэнэ Аммам сирэ, Кириэстээх биэрэгэ. Төрөөбүт үтүө дойдум мүөттээх чэбдик салгына, ыраас дьэҥкир ама уута куруутун уста турдун. Көччүйэ улааппыт уйалаах, бииргэ төрөөбүт бырааттаах, эрдэ төрөөбүт убайдаах. Хас биирдии киһи дьиэлээх, бииргэ улааппыт доҕордоох, тэҥҥэ сылдьыбыт атастаах, чугас мааны ийэлээх, чугас хорсун аҕалаах. Сэгэрим утары тахсаары, сиэттиһэн илиитинэн барсаары, күн курдук мичээрдин мэлэхтээри, хап-хара хараххынан көрөөрү. Хас киһи төрөөбүт дойдулаах, Көчүйэ улааппыт уйалаах, Ким баҕар төрөөбүт буордаах, ахтар кэрэ алаастаах. Ханна баҕар сылдьан төрүт сирин ахтар, хаһан баҕарар өйдөөн дойдутун саныыр. Иһиттибит, оҕолор бу хайдахтаах курдук хоһоону түргэнник айах куохтаахтар. Бу балаһынньата хайдах этэй? Мана тыллары биэрэҕит туу, тема биэрэҕит тубут. Бу буолла түһүмэх, үрдээх үчүгэй түһүмэх. Мана эмиэ бу баскан бу проект автора Евдокия Павловна Семенова бэйэтэ хатылын учуутала. Инньэ гынан бу бу түһүмэҕин наһаа үчүгдүк айан, уолаттар булааны өйөттүнэн эрэ буолбакка, кини ис куттарын арыйар, айар талааннаах дьоҕурдарын арыйаары бу маннык түһүмэҕи кини айан таһаарбыта. Онуттан бастаан хайда эрэ ыарырҕаппыппыт уолаттары уолаттарга олус ыарахан буолуо диэммит. Ол баран бу били хас быһыл уонча сыл ыыппыппыт тухары уолаттар үрдээҕин айаллар. Кинилэргэ буоллаҕына экраҥҥа темалар бааллар. Ийэ дойдуга, аҕа дойдуга таптал, араас айылҕаҕа сыһыан иҥин диэбит курдук темалар бааллар. Ону талан ыланнар кинилэргэ мүнүүтэ бэриллэр. Онуттан тутатына айах соннор сразу маннык иэйиилээхтик ити үчүгэй лирическэй музыкаҕа ааҕаллар. Онуттан уолаттар үрдээҕин айаллар этэ. Хахатылын правилатын им билэллэрэ. Онуттан били манна эмиэ бу түһүмэххэ кытталларыгар кинилэргэ хахатылын учууталлар иһин бир көмөлөһөллөр буллаҕа дии. Хоһоон хайдах айыллыахтааҕын эмиэ кыра быраабылатын им билэллэр иҥин. Онон уолаттар үрдээҕин айаллар. Уонна оннооҕор биһиги бу уолаттар айыыларынан айым сулҕана диэн сборник таһааран турардаахпыт. Онон уолаттар эмиэ бар өттүнэн эмиэ арыйаһатыыбыт уонна уолаттар ис ис эйгэлэрэ өссө ордук маннык аһаҕас, иилээхтэрин, үрдээх айымньылаахтарын эмиэ биһиги маннык арыйан көрөммүт хөхпүппүт уонна бу түһүмэхпит эмиэ үрдээх үчүгэй түһүмэх диэн ыаналыыбыт. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу өркөн өй диэн түһүмэх баар. Дьэ бу өркөн өй түһүмэх ыытааччыта Майя Федоровна. Дьэ Майя Федоровна бу өркөн өй түһүмэх туһунан дьэ хайдах ааһарый, манна хайдах тургутууна ааһалларый? Үтүө күнүнэн. Үөһээ Бүлүү оҕо библиотеката Тускул киинин биһайыннара киинин кытары үлэлээбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Бастаан бу уонча сыл биһи өркөн өйдүөн күрэх ыыппыппыт тэҥҥэ. Онтон бу 11 сылбытын Басхаҥҥа кытта сылдьыбыт. Онно биир түһүмэх барта биһиэнэ өркөн өйдүөн. Ол өркөн өйгө биһи тугу ханнык хайдах ыытабытый диэн. Бастатан онну вопрос эт буолааччы. Ол он араас теманыга онну вопрос хас биирдии уолга туспа бэлэмниибит. Холобур онно киирэллэр Саха сирин уопсай Саха сирэ сыһыаннаах уопсай боппуруостар, аны ол саха автономиятын олохтоспут улуу чулуу дьоммут туһунан эмиэ туспа вопрос киирэр. Быйыл буолан Степан Максимович Аржаковка эмиэ туспа вопрос киллэрдибит. Ону таһынан Саха сирин бэлиэ күннэрэ диэн баар, өс хоһоону ситэр диэн баар, сомоҕо домохтору кылгастык баһаарыы, Саха сирин суруйааччыларын псевдонимнарын ааттааһын, элбэх уопсан уруу аймах тем уруу аймах диэн эмиэ киллэрээччибит. Ону сылайан вопросабыт уларыйа тураллар. Олору бу өркөн ыытан бараммыт биһи анализтаан көрөбүт. Бу вопроска оҕолор хайда эппиэттээтилэр диэн. Эһи уонна эһиилги түһүмэхпитин эмиэ бэлэмнээн киирэн барбыт. Ол биһи сыл инниттэн эрдэттэн бэлэмнэнэн киирэн барабыт. Онтон суруллубут суоруллубат диэн диэбиттии биһиги буолан кинигэттэн ылабыппартын. Ол интернеттэн хайаабаппыт. Барда кинигэттэн, кинигэбит бэбдиэр элбэх, библиотека үрдүттэн ыларарыммыт. Онно били атын улуустарга сүбэ-ама курдук этэр буоллахха, библиотекаларга эмиэ ыкса сибээстээхтик үлэлэстиннэр диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Дем онуттан бу басқан 2023 республиката дьылабыай оонньуу кылаан кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай орто оскуолатын биирис кылааһын үөрэнээччитэ Юрий Павлов диэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Юрий оттон бу улахан олох таһымнаах дьылабыай оонньууга кыттаҥҥын дьээн кыайыылаах буолбуккун, онон тиитиксинигэ эрдэлибит. Эн быйыл аны олох эксперт быһыытынан дьүүллүүр сүбэҕэ дьэ киирэҥҥин үлэлии хамсыы сылдьар эбиккин. Дьотон бастан туран бу басхан туһунан хайдах билбиккиний, ким эйигин бэлэмнээбитэй, уһуйааччыларын кимнээх этэй, онотон бу басхан дьылыбай оонньууга кыттаҥҥын эн бэҕэр тугу саҥанарыйдын ол туһунан. Үтүө Бастан туран махтал аҕардаҕытын иһин. Бу күрэх туһунан мен билбитим бэйэм халайааччыбыттан Егорова Айтилисионна миэхэ басхан күрэх балаһыанньатын ыйыппыта. Ыыппыта уонна бу маннык еще баар күрэх баар эбит диэн. Бэйэм уопсастыбанньыкпын бу орто класстартан быһа маннык күрэхтэргэ көхтөөхтүк кытта сатыыбын. Онуттан балаһыанньатын аахпытым уонна кырдьык интириэһинэй баҕайы сахалыы тыыннаах туспатардар күстээх күрэх эбит диэн. Онуттан кыттан көрүөххэ холунан көрүм диэн буолбута. Ону кини бэйэтэ миин бэлэмнээбитэ бу биэс түһүмэххэ барытыгар ураты өттүнэн Араас хайысхаларынан барытынан ол курдук бэйэм аҕам ууһум туһунан элбэхтик хаспытым бу ытык-мааны кырдьаҕастартан даҕаны бу нэһилиэкпит кинигэтиттэн даҕаны уонна бэйэм аймахтарбыттан ыйытынан суруйбутум. Ону улахан элбэх бас көс дьоннорбун билбитим. Ол иннинэ отой билбэттим. Маннык хос эбээбэр хос эһэбэр тылы билэртим. Ону билигин 13 көлүөнэҕэ дылы билэм. Онтукам оттон бэйэбэр да туһалаах буллаа дии буаны кыдьарбар икки түүттэ миин арыаллыы сылдьаллар. Ону таһынан бу дойду халаяччылара мин тус бэйэм көрүүбүнэн диэн күрэҕи бэйэм сэргии көрөбүн. Тоҕо этэргин манна эн эрдэ бэлэмнэммитин эрэ буолбакка бу онно тута сыанаҕа бэйэҥ хайдах көрөрүн, бэйэҥ хайдах бу халаяччы үлэтигэр сыһыннаһарын эмиэ арыллар. Ол иһин эн өйүн араас өттүттэн тургутан көрөр диэн курдук. Ону таһынан бу өркөн өй түһүмэх. Бу түһүмэххэ эн бу уопсай билиин тургутан көрөр. Ол курдук бу мин иннинэ эппиттэрин курдук киһи эрдэттэн чуолаан билбэт бу оннук ыйытык кэлиэ диэн. Ол иһинэн эрдэттэн араас ыйытыктарга элбэххэ бэлэмнэниэххин наада. Онтукан эмиэ бэйэҕэр туһалаах тоҕо тэргэн ол үөрэппитин һэн биир көтөн хаалбат буоллаа. Эйиэхэ манна өйгөр сылдьан олоҕун устата туһалыы сылдьыа диэн. Уонна куолулааһын түһүмэх баар. Бу олох ураты түһүмэх тоҕо тэргэнэн манна кырдьыктыы даҕаны арыллаҕын, бэйэн санааҕын ийэн холкутук этэр булаан. Бу доҕотторгун кытта, оппоненнаргын кытта кэпсэтэргин араас тыаманы бу билиҥҥи кэмҥэ уустук уустуктук турар кыһалҕаны эн ырытан көрөҕүн уонна бэйэн эрэ эппиккин буолбакка бу утары этээччин этэрин эмиэ бэйэҕэр көрөҕүн, быһаарынаҕын уонна ханнык баар түһүмэх кэнтэн бэйэҕэр анализ оҥорон уонна оттон опыт буолар буоллай улахан. Уонна айым сулҕана. Бу түһүмэх эмиэ интириэһинэй баҕайы, тоҕо этэргин манна эн бэйэн удьуорун, бэйэн хоһоону кыайан хоһуйарын арыллар. Онуттан араас темалар бэриллэллэр. Бу дойдугар тапталлы буоллун, ийэҕэр ийэн да туһунан буоллун, ол иһин оттон арыйар дьоҕурун арыллан кэлэр диэххэ сөп. Онотон Юрий бу биирини түн көрө олорор төрөппүттэр, учуталлар, эн хаастыы оҕолор дии, онотон бу уолаттарбыт да көрө олорор буолуохтаахтар. Оны энче туһайын туга этиэнитей бу маннык дьылыбай оонньууларга басқанга кыттын диэҥҥин. Басқан күрэхтиэн оттон интириэһинэй, тоҕо этэргин манна эн элбэҕи билэҕин, элбэҕи үөртэҕин, онуттан элбэх оҕону улахан дьону кытта алтыһаҕын. Онтукан эйиэхэ туһаҕа барар. Ону бу маннык күрэх уратыта диэн быстан хаалбат ситим. Биирдэ оонньоотум, на аныгыска умнуллубат тоҕо этэргин хас биирдии кыайыылааҕын барыта түмсүү арыллар, ону таһынан бу арыллыахтаах. Ону таһынан бу көрөр курдук былырыын кыттыып буоллахпына быйыл кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ олоруом, онтукам улахан эппиэтинэс. Оннук эппиэтинэстээх дьүүллүүр сүбэҕэ. Ону бэйэбэр даҕаны хаҥырыллыы. Тоҕо этэргин эн бу күрэҕи кыттааччы эрэ курдук көрбөккө дьүүллүүр сүбэ курдук эмиэ көрөҕүн. Онтукан биллэн туран атын-атын көрүү буолар буоллаҕа дии. Ону холобур бу дьүүллүүр сүбэ көрүүтүнэн чэпчэки соҕус буоллаҕына эн кыттааччытынан көрөр буоллахха долгутуулаах киһи долгуйар, күүскэ долгуйар. Онуттан бу уолтарга баҕарыам этэ маннык күрэххэ эрэ буолбакка уопсайынан бэйэм бэлэмнэниэххин наада. Тоҕо этэргин билиин ханна баҕар, хаһан баҕар наада. Өссө биһиги өбүгэлэр бэйэтэр этилэр, күн сири киэргэтэр, үөрэх киһини. Ол курдук оттон анаан-минээн бу күрэххэ кэлэн кыттын, тоҕо этэргин интириэһинэй, тардар, бэйэтэ туспа тардар уонна сахалыы тыыннаах. Бу Сарган Лукинична эппитин курдук биһиэхэ билиҥҥи кэмҥэ тыл кыһалҕата улаханнык туран эрэр. Ону бу аннык кыһалҕаны быһаарарга элбэх үлэ барар. Ону бу күрэх таһаттан эрэ көрбөтөххө, бу тэрийээччи өттүнэн көрдөххө эмиэ улахан хамнаныы бара турар. Ол курдук буолаары турдаҕына нэдиэлэ эрэ буолаары турдаҕына нэдиэлэ эрэ бэлэмнэммэттэр. Кинилэр бу ыһылы эрдэттэн бэлэмнэнэн бараллар, онно улахан үлэ барар. Ону кыттын, сайындын, элбэҕи билин диэн. Юрий, онотон быйыл 11 кылааскын ханна туттарсар былааннааххыный? Бу ыйытык мин олохпор хаста да көрсүбүтүм. Бу бүтэһик кэмҥэ бэйэм орто кылаастан бу дойдум историятын үөрэтэр бөһөбүтүгүн. Ол курдук халайааччылары бу Хэбиэскэ Союз, Россия империятын бэйэбит да халайааччыларын үөрэтэбин. Ону кинилэртэн көрөммүн тумус туттабын уонна оттон кинилэр курдук холобур оҥостобун. Ону бу күрэххэ кыттаммын кырдьыгын даҕаны хаалыйыы өттүн бэйэбэр арыйдым диэххэ сөп. Онуттан тарта уонна бу инники олохпун эмиэ маннык баһыйыы өттүнэн барыах баҕарабын. Бу Бакалавриаппын юрист куттарсан, магистратурабын государственное муниципальное управление бараммын дойдубар туһалаах халаячы болом диэн эрэллээхпин. Юрий де бағаһанан туһуларыгар кытаатан дьэ үөрэххэ киирэргэр баҕарабыт. Оннотон бу басқан иһиттибит олох кырдьык хыл инниттэн бэлэмнэниллэр олох били киэҥ хабааннаах тэрээһин буллаҕа дии. Онон дьэ бу көрөөччүлэр сэргээбит буолуохтаахтар, ханна тиийэн көрүөхтэрин сөбүй, өссө бу бүгүн, сарсын. Биһи буллаҕына ити Донской аатынан ити үөрэх хайдыытын уонна идэ институтун үрдэтэр институтка биһиги онно бүгүн уонна хассын онно түһүмэхтэрэ барыта онно барыта ыытыллаллар. Баһаалыста илэ харахтарынан кэлэн көрүөхтэрин сөп. Оннуттан биһиэхэ булаана Сомоҕо YouTube каналлаахпыт, оннуттан урукку кэм биэриилэрин барытын устаммыт, онно киллэрэн онно эмиэ көрүөхтэрин сөп. Оннуттан бу туох баар бары каналларга барытыгар бу хырдатаары олоробут күүстээхтик. Оттон бу ханнык баҕарар тугу күрэҕи конкурсу ыытар буоллахха хырдатыахтааххын күүстээхтик. Оччоҕо били элбэх киһи көрөн, интириэһин тардаан, эйиэхэ элбэхтик өттүлэ ыыттахха бу киэҥ эйгэҕэ тахсар. Онон биһи кидьик чахчы бары турунаммыт, холобур бу мин миин батыһа сылдьар, итэҕэйэн батыһа сылдьар диэбит курдук бу атын эйгэҕэ үлэлиир дьоннор буоллаҕа дии. Ону бу үрдээҕин, холобур бу уол оҕо иитиитигэр бэйэлэрин эмиэ кылааттарын киллэрэ сылдьалларыгар мин үрдээҕин махтанабын. Бу бэйэм тэрилтэм эмиэ, бу директорбар эмиэ үрдээҕин махтанабын. Холобур маннык чахчы наадалаах диэн Оннуттан бу республика таһымыгар таххыбытыгар бу Геннадий Иванович эмиэ таба көрөн таһаарбытыгар эмиэ махтанабын. Онон үрдээх элбэх киһи манна хамсыы турар. Онон наһаа элбэх киһини хамсатар, олус интэриэһинэй күрэх, аҥаардас уолаттар да кэлэн кыттыыларын көрдөхтөрүнэ үрдээх интэриэһиргиэхтэрэ. Олус үчүгэй, онон дьэ бу Басхан республикатааҕы дьылабыай оонньуу туһунан бүгүн биһиги Сахабыт сирин көрөөччүлэригэр, төрөппүттэргэ, учууталларга, оҕолорго билиһиннэрдибит. Онон дьэ сэргиэхтэрэ, бу маннык өссө оскуолаларга ыытыахтара эһиэхэ махтанабын. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.